sira husu ba Ministériu Obras Públiku ho ekipa tenke proativu iha terrenu hodi responde ba situasaun emerjénsia. Ha'u hanoin ita tenke destaka uluk mákina pezadu sira iha fatin sira ne'ebé mak risku. Primeiru, ita tenke enjeñeiru sira, tékniku sira tenke identifika katak iha fatin risku sira-ne'e antes udan ne'e ita tenke destaka ona ekipamentus pezadus para to'o tempu udan ne'e, mákina sira kuandu ita mobiliza ka desmobiliza labele halo fali macet iha Dili laran ka ou iha munisípiu ne'e, ne'e primeiru. Segundu, ha'u hanoin nonu governu hatete katak right man on the right place, right woman on the right place. Ha'u hakarak informa de'it katak, entaun, kolokasaun servisu ekipamentu sira mós tenke right heavy equipment ba iha right place. Labele hanesan foin daudauk iha Balide, ha'u akompaña katak tuir loloos servisu ida iha ne'ebá ne'e la presiza lori mákina ne'ebé mak ida de'it, maibé ita presiza lori mákina ne'ebé mak konjuntu para bele apoiu. I ha'u hanoin servisu iha ne'ebá la'ós la di'ak, maibé presiza hadi'a. I pelumenus kuandu rai monu ne'e mákina, tipu de mákina saida mak ita lori ba.